Dios te dice hoy: yo sé por qué hago las cosas, y si quiero bendecirte, lo haré y nadie me lo puede impedir. Vienen días increíbles que jamás imaginaste. Viene una bendición gigantesca en la que jamás pensaste. Viene ese momento en el cual entenderás que todo el arduo trabajo y el dolor que atravesaste tuvo una razón. Dios te dice hoy: yo sé por qué hago las cosas, y si quiero bendecirte, lo haré y nadie me lo puede impedir. Vienen días increíbles que jamás imaginaste. Viene una bendición gigantesca en la que jamás pensaste. Viene ese momento en el cual entenderás que todo el arduo trabajo y el dolor que atravesaste tuvo una razón.